Onorare añí nombor eggúa di, nombor ibá onora likí rakó, habos táki dóile likí rakó, fore zaibói goi. Arkanor zobinot mara asó de Rohingya óite, Bangladecót asó de Rohingya óite, baáror decót asó de Rohingya óite, aibó de zedún duniyat mara aibó de Rohingya óite, beggúnolla nombor ibá likí rakó onora. Nombor ibá likí, nombor ibát mare kol maribá, zetokón kol risib no goré, etokón marat táiba. Añáre maille to añí guccá ói zagói kol, ubáre maille ibá guccá ói zagói. Ibát mare raite dine mari faribá. Tuáñre maribó de hon thaimot mare, tuáñre añí cíkai di nombor, nombor óiye de 24434. 24434. Fañswá nombor. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar hazrat ulama ikram, groundor bútore baáre beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor behanda cúkur, ocimana kuthi kuthi tarif. Hon hotálla buli hoilé Allah subhanahu wa taalar fozol korom loiyóre Allah pake añáráre ummotor fitna douron mare Allah pakor hukum, ahkam, Rosul sallallahu alaihi wasallamor torika mutabik zindigi goríbilla toufik diye, yián mare añára dilottú cúkuriya gorí, alhamdulillah. Ar báiyain ól, duniyar hálot onora dikór. Duniyar hálot onora dikór. Toi ehón hoindala soler duniyat mare. Allah pake eén fitnar boktot mare Allah pake añáráre musolmanor bútore raikké. Kúza sára, maga sára. Alhamdulillah. Musolman de yián fokor gorí. Alhamdulillah. Aziya eén eén zaga ókkol asé, eén eén dec ókkolot mare añárar eçe zan edde malor hótara, imanor uore hótara no. Añárar decót zan edde malor hótara asé de, imanor hótara nái. Lekin añára táki de dec inot mare zan edde malor hótara nái, imanor hótara. Ar báiyain ól, imanor dolot kúza sára, maga sára Allah subhanahu wa taala añáráre nosib goijjé. Alhamdulillah. Háttan asman, háttan zobin ekkán zodi faldat de, dusara faldat mare zodi imani dolot, imani dolot ki, iman ki, kalima la ilaha illallah, ibá dusara faldat zodi de dóile, hát asman, hát zobin ruiyor nani hálka ói zaibói goi, ful ói zaibói goi. Imanor falda bari ói zaibói goi, alhamdulillah. Héto boro niyamot Allah pake añáráre ata goijjé. Tallai Europot mare asé de báiyain, añára hósusan aziya añárar zan malor honó hótara nái. Lekin añárar imanor uore hótara. Añárar decót mare asé de, nizor wotonot mare asé de musolman ókkol, Rohingya ókkol, tarár zan edde malor hótara, lekin tarár imanor hótara nái. Tarár imanor honó hótara nái. Eçé abbar tarár zan edde malor hótara. Ma baf bade fuain, fuain bade nati, step by step tarár hótara. Añárar hótara, añára Europot así de báiyaindor imanor hótara, ma edde baf, dada dadi, ma baf, yar fore fuain, yar fore nati, step by step imanor uore hótara. Ar báiyain ól, añárar laifot mare Allah gorok, hósusan Europot mare asé de itarare óite, groundot asé de itarare óite, duniyar kuna kunat mare asé de itara beggúnore óite, añára beggúnore Allah pake iman ennanotti, iman ennanore mozbut rakíbillai, mehénnot gorí faribillai imanor uore toufik enayot formok. Amin. Ar báiyain ól, ehón añí onoráre hotá hoiyúm de ki, aziyar part yíanor mare 316 nombor part. Yíanor mare hotá hoó zaibó de, ar báiyain ól, añára ehón bout zone bout dhilla goríyore kucíc gorír, ki gorán foribó añárattí? Añára gorán foribó ki, añára gorír ki? Macállah, beggún to goróiya. Hé? Beggún goróiya. Lekin añára sóiyi bafe zodi gorítan, añára ki faitan? Inor fol faitan. Sóiyi bafe añára gorí nofarir, sóiyi bafe añára keéngorí goríyum? Yíanor 6 nombor onoráre incállah buzái diyum añí part yíanot. Añárattí sóiyi bafe gorán foribó de, ham ore hoindala gorí gorán foribó de. Ehón zulum gorédde aziya añáráre. Honó oinno koumore né. Honó Bangladecír taré né, honó oinno oinno decír tákkolóre né. Sirif zulum añáráre gorédde. Añáráre zulum kiyólla gorédde? Duiyán cizollái. Ekkán ciz óiye dé kiyóllai? Añára musolman. Ar ekkán ciz óiye dé añára Rohingya. Duiyán ciz. Agar tará loi añára loi rokko dile óitam buli ere zulum goríto né? Nogoríto. Yián ammár Allah pakor cúkur. Ítalla cúrut hoiyé Allah pake añáráre kúza sára, maga sára imani dolot di. Aziya tuñí edde añí, tuñí edde añí, añár hotá hoiddé riya, onorár hotá to añí hoi no fari. Lekin añára óboiya honnúa Allah buri hoi. Hár ciz zane hon Allah buri hoi. Hár ekkán ciz Allar háwala di. Lekin añí nize bazi goríte, nizor kuwot loi gorí, nauzubillah. Allah maf gorok añáre yó, ar nani oinno báiyain táa dóile tarare yó. Amin. Mor báiyain ól, Allah subhanahu wa taala añáráre en duiyán hátiyar diyé dé, hátiyar igín añára hoçé estemal gorán foribó, añára nozani. Yiánolla buli aziya añárar ei hálotot aiyóre foóñiccé goi, ehón añí de tuñí hoddúrot. Sarémikká doriya. Maijjótti mecín ala buthot mare. Mecín háraf ói giyói. Sarémikká doriya, faní baze ar kuccu nái. Ehónor boktot mare añárattí hátiyar duiyán Allah pake añáráre duiyán indala hátiyar diyé, ze hátiyar, mor báiyain ól, duniyar honó kimot di no faribó. Báfi do no faribó dibar hotá bad do. Duiyán hátiyar ki? Aziya añáráre zulum goitté, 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 ho generation ore zulum gorér, iín hoiddé, sirif zulum hádde, iín hoiddé. Moredde, maredde, iín hoiddé. Lekin iínottú keéngorí añára azad óiyum? Iínottú añára keéngorí azad óiyum? Añáráre to Allah pake anmol hátiyar dúwa diyé. Hátiyar iín ki? Cúrut hoiyé ekkán. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allah subhanahu wa taala dunó jahanor kamiyabi, din, duniyar yó ahérator yó. Duniyar yó ahérator yó. Dunó jahanor cánti edde kamiyabi. Allah subhanahu wa taalar hukum Rosul sallallahu alaihi wasallamor torikar bútore raikké dé. Yá añárar to Allah pake kúza sára, maga sára imanor dolot diyé. Lekin imanor meaning ki? Iman, la ilaha illallah, baruwa horof. Din edde raitot mare 24 gonta. Ho gonta? 24 gonta. Dinot mare 12 gonta, raitot mare 12 gonta. La ilaha illallah word ibare onora uggúa uggúa letter ore onora goni só baruwa. Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Añárar nobir namot mare yó baruwa horof. Rait edde dinore multiply gore dóile, plus gore dóile, hodún ór? 24 gonta óine? Ói. Yá Allah subhanahu wa taala ze dolot añáre de onore kúza sára, maga sára diyé. Hé? La ilaha illallahর mesal passport. Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor mesal visa. Tuáñttú kitab asé, ze decót táko, e decór kitab asé, thík asé, lekin tuñí visa no tá dóile, visa zodi no fo dóile, tuñí zodde dec yíanor mazé zai no faribá. Ze decót zaito sór, e decór visa tuáñttú ki gorá foribó? Embassy mazé zaiyóre lon foribó, tai moti. Yá yó jonnotor kitab óiye dé, la ilaha illallah. Jonnotor passport, la ilaha illallah. Jonnotot mare visa ki? Visa sára to tuñí, tuáñttú to jonnotor kitab asé, kalima foijjé musolman ói gelam goi. Toi visa to nai, visa ki? Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mor bái no. Visa no tá dóile jonnot goli fari né? Tuñí zodi American ottú zodi, tuñí zodi agar zodi Malaysia zai no faro dóile visa sára, toi tuñí keéngorí yóre jonnotot zaiba duniyattú tai? Toi tuáñre to duniyar mazé to jonnotor kitab di félaiye, la ilaha illallah. Toi kitab íbar visa no laibo, atte de tuáñtte laibo to. Toi yá Allah subhanahu wa taala mor bái no 24 gontat mare duwá Allah pakor, e duwá nobi ókkol Allah pake duniyat mare diraiye, 1,24,000, 2,24,000 nobi duniyat mare Allah subhanahu wa taala diraiye. Honó nobi ókkolor nam Allah subhanahu wa taalar nam loiyóre join no gore. Allar banda goti Muhammadur Rasulullah. Arcot mare Ahmad. Tenda goti Allah. Mor bái no. Allah subhanahu wa taalar original nam Allah. Mor bái no. Ítallai ibar dam háttan asman háttan zobinottú boro uñca. Ibar meaning ki? Rait edde din 24 góntat mare 24 gónta tuáñtti duniyan fazan foribó. Dunu jahanor cánti edde kamiyabi tuáñtti hásil goitto mone hoó de óile Allah subhanahu wa taalar fura hukum goli giyói 12 wa letarot mare, ar 12 wan mare Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor torika fura goli giyói. Iyai. Ehónor halotot kengori basiyum añára? Añára to hoi, Allah basaibó, Allah goraibó. Allah to no gorer. Sirif zubane be Allah, Allar nam dóri di. Dilotti agar ekbar dóri saitan, to buzitan deri. Mor bái, Allah buzibilla toufik douk añárare. Ehón Allah subhanahu wa taala añárare ei duiyan dolot nosib goronor fore, Allah subhanahu wa taalar kalima, imani dolot, yar fore te Allah pake ziba khataman nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallamore nosib goijje. Huza sára, maga sára. Zibar ummot jonnot no zaibar agotte hono nobir koum jonnotot zai no faribo. Onora babo. Zibare no banaito asman zobin no banaito. Zibare no banaito Allah subhanahu wa taala jonnot jahannam no banaito. Zibare no banaito Allah subhanahu wa taala rait din no goitto, doriya pahari no banaito. Goiya ki Allah subhanahu wa taala nize bade Allah, nize Allah asé de yián Allah nize zahir no goitto. Allahu Akbar. Mor bái nol. Aijja añára duniya bissáte cánti edde kamiyabi tuwar. Kalimar meaning. Duniyar mare cánti edde kamiyabi Allah subhanahu wa taala raikké de Allah pakor hukum, Rasul sallallahu alaihi wasallamor torikat. Duniya be technology beggún use gori sai. Hono zagat mare no fare cánti edde kamiyabi. Lati edde guca, zalil edde beizzot, ocánti edde perecani. Bazar hono ciz no fai. Kiyólla? Map añáre hoó de tui right za, ar left zaile ham ór né? Añáre dendekké zaito hoór barbar. Keep right. Añí ki gorir? Left za cúru goijjí. Ham óibo né? No óibo to. Etollá la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah kalimar meaning, Allare bade hone kiyóre ibadot gori no fariba tui. Fura tuáñr jisimot mare hissa zedún din beggún Allar. Tuáñre diye de jan, mal beggún Allar. Allah hoó de ki, añí banda, jin edde insan, tuáñre añí mane ki jonnotore soda gorir. Añí diye de jan, añí diye de mal, jonnot añáttu kini lo tura. Ar bái nol. Yá duiyan dolot Allah pake añárare diye dunu jahanor kamiyabi lai. Lekin añára try no gori, sirif zubane hoi di. Yián buli failam. Yar fore Allah taala duniyat mare guzara goribilai, duniyat mare perecani, musibot, zalil, beizzot aiyé de óile ki loi hol goriyum? Kitab to fai, biza to fai. Hol ki loi goriyum? Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam in beggún cíkaiye ki no cíka? Biya kengori gore, hána kengori há, gúm kengori za, toilet kengori za, ristadar loi kengori táki, hindala mani fuzi endor ki, hár ekkán jinis insanor zindigir torika cíkaiye ne no cíka? Beggún cíkaiye. Lekin tui edde añí bacponor mare cíki di, ítalla ehón fara giyé di. Buzó? Yiánolla buli Allar nobi Rosul sallallahu alaihi wasallamor zindigit mare zeddúr perecani aitó, kuffar ókkol fisali foitto, fura team lagaiyóre fura felaito saiyíl, lekin no fare. Janab Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hár woktot mare musibot inotti rong sain goijjé de ki loi? Ki loiyóre fight goijjé? Sirif dui rakát nomaz loi. Ín añáráre cíkar de, nobi ttu ki zorurot de? Rosul hoó de ín masum, ínottu honó golot nai, golti nai. Mor bái nol. Lekin Allah taala imtihan goríbillai, híndala tarare Allah taala mortaba baráibillai, hodún ciz party ín alok bar. Lekin Rosul hoó de ínottu honó halotot golti no, mor bái nol. Ín Allah pake nize baze choice goijjé de. Hár ekkán musibotot, perecanit, ocantit mare ki goré? Nomaz fore. Nomazor meanings, tui iman ainno, kolima fori felaiyó. Tuáñr uore foroz ói giyói fañs wokto nomaz. Nomaz kiyólla? Tui duniyat táko dóile, nomaz loiyóre duniyabir zedún zorurotor ciz asé, matár sullotti théngonno foijjonto. Hár ekkán zorurotor ciz tui nomazotti hásil goró. Nomazotti hásil goró. Aijja añárattú gom no lage. Nomaz cánti no lage. Hé, hóbor saile cánti lage. Ar diya híndala feeling saile cánti lage. Misá misá hóbor hon cánti lage. Ar zonore gali gulis goron cánti lage. Ar zonore mane ki dóka don cánti lage. Inor mare cánti fai. Lekin cánti igin assát. Ziyán cánti unlimited, címa sára. Ziyán nomazor mare raké. Nomazor meaning South Africar uggwá Sheikh Thanvi rahmatullah alaih, tar uggwá kitabot mare, نماز کا نام اللہ سے لینے کا نام ہے۔ Nomaz Allattú lode ekkán nam. Nomazor main motolob اللہ سے لینے کا nam hai. Aijja añára nomás foronor fore dua zot bani zargói, guñça mane ki dari móc sáda ói zargói, tarfore yó uggúa dholar foijjonto dóllattú loi no farer. Sádar ainna góror mosola dó hól gorí no farer, koumor mosola ín keéngorí hól goríyon? Hé, niyot baindí, nótor uore gona cúru ói zagói. Rakat sairgúa mane fañssúa fori félai né náki tinnúa foijjó hoiyó no fare aññí nize. Onorár gín hoiddé no, añár gín hoiddé. Hálot índila ói giyé añárar. Mor báin ól. Aijja índila musibot koum, aijja musolman índila zolil perecanit mara aiyóre foóñiccé goi musolman. Foronor fore aijja musolman ókkole só. Añára beggún honó ekkán cis loiyóre hól gorí no farer duniyabi cis. Dunú jahanor cánti edde kamiyabi Allah subhanahu wa taala raikké de. Allah pakor hukum, Rosul sallallahu alaihi wasallamor torika. Kuran edde hadis meaning, main motolob. Toi mor báin ól, nomás óilde Allattú lode de, nomás foriyóre. Sáhabaye keram ókkolottu zuta lagok, sóbari mori zogói, yáto rasta lager, yáto fanittú faram forer, yáto hána lager, zeddugún cis lage tará nomás fori bade Allattú loito. Tará nomás foronor fore no fade óile barbar forito. Óito fare nomásot golti ói falla, nomás sóiyi no falla. Huzur de khucur sáte nomás foram foribó. Tuñí dai nomás to forir, mosjidot mare zair, górot forir, duanot forir, thík asé. Nomásor bare bútore 13wán foros ín aññí de tuñí falon gorír né? Héntu zodi 12wán fa zai, tuáñr bútore ekkán fa no zade óile, tuñí hát tuille de hát duwai gín ure zaibo né, nise fori no zaibo goi né? Tallai añárar bútore haram bilkul tái no faribó. Nomásor hór fak ón foribó, zaga fak ón foribó. Hé, nomásor tuáñr hór, hór fak mane ki tuñí haramor thiañ di kini ani bade hócbo wagera lagai, íba loi zodi nomás foródde óile nomás óibo né? Hargis no óibo. Tuáñr zaga fak ón foribó, hór fak ón foribó. Mor báin ól, ín beci important cis. Baki kintu añára sinir. Kibilar torof mu óiyon, bokto sinan foribó, tokbir foran foribó, yar fore tui mane ki, kerat foran foribó, ín to añára sini. Main cis zin asé, hór fak, zaga fak, jisim fak. Ya bafo. Cis ín zodi añára zodi furasta zodi agor zodi knowledge ín bútore añárar bútore mosola ín zodi no táke dóile, aññí de tui nomás fori bade, sáhabaye keram ókkole fura zindigire hól gorí faijje, aññí de tui kiyólla gorí no farir? Mog sare mikkátti giri dóijje aijja, Moge sare mikkátti marer, military ye marer, ducmone marer, RSO ye marer, ze fate mari farer, kiyólla mari farer de? Kiyólla mari farer de? Añárar nomásor bútore jan no aiyé, jan ala nomás añárattú foran foribó. Allah saá de índila nomás foran foribó, índila nomás foribólla time hoi añárattú de tuáñttú. Aijja cúkkurbar din Allar monot uçé de niki? Cúkkurbar din aññí musolman de yián aññí duniyare dahám forer de. Héton mane añáttu yad uçé de niki? Aññí cúkkurbar lla niki musolman? Na. Nomásor meaning, nomásor meaning Allah se lene ka naam hai. Allattú lo. Tuñí nomás foro, tuáñr uore cóñçottú cóñço, mazilattú mazila, boddattú bodda, zettór zettór musibot aibo aiyók, tuñí du rakat salatul hajot foro. Mago, nafo, arekbar foro, arekbar foro, barbar foro. Aijja honó ekkán jinis hól gorí no farir. Mor báin ól, aijja añára nizore nize komzor bana félaiyi. Héllai cis ín añárar bútore zana nai de tallai. Agar cis ín zana táito, aijja añára zar dorwaza zaiyóre baijjar, zare bisar dir, zare buzar, híte nize muhtaj malikor. Íte nize muhtaj, íte nize yá nofs yáre tuáñre ki dibo? Mor báin ól, aijja ducmonor musibot, ín ki zulum? Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor sirif Taifot mare ze zulum gín goijje Taif alaye. Ekkán faldat mare rakó, tamam duniyar nobi ókkolore zeddugún perecani ókkol, torture ókkol goijje, ín dusara faldat rakó, añárar uddá do, añárar gín uddá do. Allahu Akbar, Rosul sallallahu alaihi wasallamor Taifor fattór maijje de, yiánor zara barabor no óibo hoó de mor báin ól. Ínore keéngori hól goijje nobiye? Yián buzaito saidde aijja añára. Mosjide hañder, madrasaye hañder, Arkanor zobine hañder. Sirif na fuain basan forer, dolot basan forer. Fuara idde bosór biya don forer, ziyore biya don forer, o fua zagói, ere táile mari félaibo. Yián to no añárar moksus, añárar moksus malikor hukum mutabik zindigi gorí, Rosul sallallahu alaihi wasallamor torika mutabik malikor hase zon. La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. 12 gonta, 12 gonta, 24 gonta mare 24 gonta, malik edde malikor habibor fura zindigi añárar bútore fazan foribo. Mor báin ól, aijja sadaron sadaron cis, matá hoñrar, daktoror hase zan forer, fet hoñrar, daktoror hase zan forer, ducmone bara dóijje, aijja mane ki, malikor ducmonottú modot magan forer. Malikore buzai ne, malikore hoi ne, malikor dorwazat mare dostok di ne. Hé? Onora nai nombor uggwá di, nombor iba onora liki rakó, habos táki dóile liki rakó, fore dibo goi. Arkanor zobinot mara asó de Rohingya óite, Bangladecót asó de Rohingya óite, Bárot decót asó de Rohingya óite, aibó de zedún duniyar mara aibó de Rohingya óite, beggúnolla nombor ibá likí rakó onora. Nombor ibá likí, nombor ibát mare kol mariba, zetokón kol risib no gore, etokón marat táiba. Añáre maille to añí guccá ói zagói kol, ubare maille ibá guccá ói zagói. Ibá mare raite dine mari fariba. Tuáñre maribó de hon thaimot mare, tuáñre añí cíkai di nombor. Nombor óiye de 24434. 24434. Fañssúa nombor. Likkó, onora likkó né? Likkó buli acá gorí rai. E fañssúa nombor mariba, mari baade onora zetokón juab no fo, tuáñr górot mare hána furai giyé goi, tuáñr górot mare yáto ilac lager, dabai lager, fua háñzi giyé goi, yáto tuáñre zulum gorer, zetokón nombor ibát mare risib no gore, etokón kol gorat táko. Ibá hár nombor, onora fusár goriba. Ibá ki nombor dila tuñí, kór nombor sára? Ibát mare kór tuñí nize. Kór tuáñr bútore asé. Kór ki? Nombor in ki? Cúrur mare hoiyé de, "La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah." Allar de Rosul kór? No buzó? Nombor in óiye de, tuáñr masala hól goribo de nombor. Fojorot dui rakat, dui. Zohorot sair rakat, sair. Yar foreti Mogoribot tin rakat, tin. 2, 4, 3. Yar foreti Icáror rakat, sair. Asor sair. Asor, Fojor dui, Zohor sair, Asor sair, Mogorib tin, Icár sair, fañssúa. Toi bade nombor iín mare zehón mariba borabor, kódta ham foribo. Allar hukum, Rosul sallallahu alaihi wasallamor torika, kód dunuwata ham foribo tuáñr bútore. Kód no táke de óile kol no golibo, zendilla añárare kód di no mare de óile kol dhúkai no fare de héndilla. Zeto boro musibot aniba anogoi, zettor masala aniba anogoi, asanor sáte hól ói zaibo, incállah. To incállah onora next part or intezar goriba. Subscribe gori rakiba, noiya bái ain. Ar behétor khubsurot onora, añára mane ki zorai zale gowa, saf goram fore to. Mane ki, kurbanor agoti, goru bazaror ek din dui din agoti toluwar doram fore ne, kella but ói zago duwa. Te añára te inore zang gori, inore saf goram foribo. Ei sob hotá ókkol funi farifan, subscribe gori rakiyun, share goriyun, koumor hal halir babote, din or duniyar babote hotá ókkol incállah time to time hoiyun. Time fode óile añí gunagarilla dua goriba. Allah pake tamam musolmanore sóiyi nombor inot mare contact goribilla toufik dok. Amin ya rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onorar bái Shobbir Ahmad.